Bula vinaka, I'm Niko Baledrokadroka here in Jackson, Fiji. I'm from Monecake, Fulaga in Lau. I love listening to Bula FM, especially when I'm stressed and tired at the end of the day. I love Bula FM. Toka vakaoti na Bula FM. Set sara. Na yacaqu o Lewa ni Ratulevu, au vakaitikotiko e Ba. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM baleta ni naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Dolava nikua na koronivuli na Magodro Junior Secondary mai Ba na iliuliu ni matanitu Voreqe Bainimarama. Ena veiyabaki sa oti, era dau gole sara na gone ni tikina o Magodro mera laki vuli ena Vatusila, Navosa kei na veikoronivuli tale eso ena muaira ni noda vanua. Ena kena mai dola na koronivuli oqo nikua, era sa na sega ni laki vuli vakayawa vaka e liu na gonevuli. E rawa ni ra vuli ena koronivuli oqo e 260 na gonevuli. Ena tomana tiko ga o Judith Cefkin na nona itutu vakamata ni matanitu o Amerika ki na noda vanua. Vakadeitaka o Cefkin na itukutuku oqo ena gauna e vakatarogi kina mai na tabana ni tukutuku ni FBC News. E kaya o Cefkin ni se bera ni vakadeitaki e dua na itutu ena gauna oqo, ia e sa na tomana tiko ga o koya na nona itutu. Leqa e dua na tagane ni oti na nona lutu mai ena dua na tabavale e Suva ena gauna a cakacaka tiko kina ena mataka nikua. E laurai na vakadidike taumada ni a lutu na tagane oqo ena gauna e vakavinakataka tiko kina na tabavale oqo. Sa tomani tiko na veivaqaqai ni ovisa. Ki na qito, sa na digitaka na daunivakavulici ni noda timi ni rakavi lewe vitu, Gareth Baber, na lewe 14 na cauravou ena macawa ka tu mai, me na matataka na noda vanua ena sotasota ni Wellington Sevens. Tukuna o Baber ni sa wanonovi ira matua sara tiko na cauravou, ka dua na cauravou sa na soli tale ga vua na galala me veiqatitaka e dua na itutu, oya o Vate Moravouvou. E kaya o Baber ni sa veisautaka tale ga vakalailai na iwalewale ni vakaukauwa yago. Na sotasota ni Wellington Sevens ena vakayacori ena ika-28 ki na ika-29 ni siga ni vula oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni qai namaka mai na kena matata ena Bula FM kei na Radio Fiji One. Sa ara na yadra. O yau o Jone Drotu Kelei mai Vunimoli, Rakiraki, Ra. Sa aama vinaka dina na dauvaama ena Radio Fiji One. Dolo gali, vea pena enu makaya mai tauna bena dari vatu, au dau vakarorogo na Radio Fiji One, vata dau mai Viti. O yau o Lavinia Nabuli mai na FSC Ba, au dau talitaka na Radio Fiji One. Na yacaqu o Paulesi Matawalu, au susu ga e Ba, au bula vata mai kei na Radio Fiji One e Ba. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.